Johan a lian 6na. Johan a lian 6, a neu 66na. Johan a lian 6, a neu 66na. Hih bangin a thugenna hangin a nungzui thungai mi tampi kilehkikin Jesu zui nawn lo uh hi. Tua ahih manin Jesu in a nungzui 12te kiangah, "Note zong na ciahkik nuam mai uh hiam?" a cih ciangin, Simon Peter in, "Topa aw, ciah le ung, kua kiang zuan mawk ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntungna thu na nei hi." Halleluiah. I simkhiat Pasian kammal i tan ciatin Topan thupha hong hisak ngiat ta hen. Tuni a kigen thute zong limci to mahmah ahi zong tuni-ah Pasian kammal kikumkhawm dingah hoihtakin ah na lungngai unla, na ngaihsun leucin Topan mikim a ding i hopih, hong hopihna zatek ding cih ka lamen ngiat hi. Hih thu a mai lamah sim lehang bang dan hiam cih leh, Jesu in kei pen nuntakna an ka hi a, kei ka sa ne un, ka sisan pen nuntakna tui dawn un, tuate bek tawh kipawl thei ding, tuate bekin nuntak tawntungna ngah ding hi cih a gengen tak ciangin, mi ama nungzui pen na lamdang a bawlna hang le a gilkialna pan a vakna ah mi tampi takah, mi 5000 bang a vak khit cianga thupiang ahih manin mi tampi in nungzui hong hau mahmah hi. Ahi zong hih thu teng Topa Jesu hong gengen, hong gengen tak ciangin a nungzuite mi tam mahmah hong beibei, hong beibei, tel zo lo hi. A lungsim uh ka bang thu hiam, Pasian bang a deih hiam, Jesu in bang a deih hiam, bang hanga tel zo lo hiam cih leh, 41na bang i et tak ciangin, kei pen vantung pan hong pai an ka hi hi, a cih tak ciangin ah, mite phun ngeingai. Hih Jesu pen a nu, a pa i theih hi a, Joseph tapa hi lel hi lo ahi hiam? Tua hi napi-in bang hangin vantung pana ka hong pai hi ci thei peuhmah hiam? Ci-in ah kiphunsan uh hi ci mawk hi. A neu tunga pan pawlkhatte cih dan a daipa nangawn a kilaih, a kilaihsak ci nuam phial mata. A neu cika panin ah mihing a piana pat ka theih uh hi, hih pa pen. Bang hang kei vantung pan hong pai hing ka ci, ka sa ne un, ka sisan dawn un ci mawk hiam? Tuate bek Pasian tawh kilep, nungta khawm thei ding, tawntung nuntakna ngah ding hi ci mawk hiam ci-in ah lungkam mahmah uh hi. Tua bang dinmun hong om takte dena i simna munah mi tampi takin ama nungzuihna pan tawpsangin, Jesu in mi tampi tak ama zuihna panin a kileh kik a muh tak ciang a nungzuite kiangah, 12te kiang bang ci hiam cih leh, note zong na kileh kik nuam uh hiam? Note zong na inn uah na ciah kik nuam hiam cih tak ciang Peter in bang ci hiam cih leh, Peter in bang ci hiam cih leh, Topa aw, ciah le ung, kua kiang zuan mawk ding kei uh hiam? Amen. Tua kammal na ngaihsun le ung, ciah le ung, kua kiang a pai kik ding a cih tak ciang, ka zi, ka ta, ka innkuan, ka inn, ka lo nusia hong zui khin ka hih manin, tuate nusia hong zui ka hih manin, tun ciah leng koi a pai ding ka hiam ci hi ta hi. Homeless ni ngei a ci hi ta hi ve. Kei ciah kik leng ka pai nading om lo, ka zuat nading om tuan lo hi Topa, nang lo ngal a ci hi. Halleluiah. Khentatna tawh nungzuipite in Topa Jesu na na zui uh a, a zuih tak ciang zong nunghei nawn lo ding a zui uh ahi hi. Amen. A Jesu ngiatin no zong na ciah kik nuam uh hiam ci a dot tak ciangin, ciah kik kei nung, ciah le ung ka ciah nading uh thei tuan kei uh, nang lo ngal belh ding, zuih ding ka teel om kei a ci na hi hi. Tuni hih kammal tungtawnin ah tha la khawm leng ut ing. Lai Siangtho a lui sungah Ruth tangthu tungtawn tawmkhat kiholimna nei khawm ni. Hih Ruth Lai Siangtho sung ka sim tak ciangin ah, Topa hong hopihna tampi tak ka za. Hih pen tukum kibul kipat a ni thum sung antangin ah thu i ngetna sung pan ah Topa in ah hih lai munah hong lah pawlkhat bangci hong hopihna tha hong piakna le tua teng tunin tomno khat hong hawmsawn nuam ka hi hi. Ruth Lai Siangtho na na en leu cin thukhente khit ciang maw? Hi na, Ruth a lian 1na en lehang bang kimu hiam cih leh, thukhente uk lai hunin tua gam sungah kialpi hong tung a, thukhente ukna hun sungah piang thu hi Ruth tangthu pen. Thukhente ma kua mei a le? Thukhente ma kua om? Joshua. Joshua pen, Joshua ma kua hi a le Israelte makaih pen? Joshua ma kua hi a le? Moses ahi ve maw? Moses teek mahmah si ding hi ta teh, Topa in a gen takteh, Pasian a gen takteh, Joshua makai dingin ah sathau nilh inla, Joshua na zakhiat ding hi, a cih tak ciang Joshua hong kipan Joshua in ah hong sem in ah Joshua laibu sung i sim takte. Tua khit tak ciangin ah Thukhente a lian 2na i tun taktak ciangin ah Joshua pen tekin a sih kuan hong hi ta hi. A makai ding om lo tak ciang hih Thukhente sungah pen makai gina kician hong om lo in ah a uk ding bang khem ding hong om nawn lo tak ciangin Joshua la si khin ta ahih manin bangci dia a kimakaih mel om a ut bang tekun lengzak mang uh hi. Tua hun tak ciang ah bang om hiam cih leh a tenna uh a Baal pasiante hong bia in ah pasian tuamtuamte na hong sem uh in ah tuate hong om tak ciang Pasian a langkhat panin ah amaute ling bangin a sun ding, na a sak ding, Pasian lam a hei kik ding, Pasian a phawk theih nading cih bangin ah haksatna hong om kik hi. Tua hun tak ciang ah Pasian in bang ci hiam cih leh amau i thumna a taunate hong za kikin Israel mite a honkhia dingin thukhente ci-in ah a taktakin thukhente a cih hangin thukhen kei cih bang hi zenzen loin galkap hangsante koih ahi ve. Galkap hangsan khat ta khangsakin ah tuate tungtawnin ah Israel mite honkhia zel hi. A tuate hong sih khit tak ciangin ah Israelte backslide leuleu, a dang khat pasian dangte bia leuleu. Tua sung panin haksa lua mahmah i ciang Pasian kiang kiko tak ciang honkhia ding khat khang leuleu. Tua dan hong om to, hong tom to takte kuate pawl hiam cih leh, tua dan hong piang toto, hong piang toto tak ciang kuate pawl hong khang to hiam cih leh, Joshua khit tak ciangin ah, Joshua khit tak ciangin ah kua hong om hiam cih leh Oner a cih, tua khit ciangin ah Ehud a cihte, tua pan ah Deborah a cih, tua ciangin ah bang hong khang to lai hiam cih leh i theih mahmah hi Gideon cih hong khang to hi. Gideon khit tak ciangin ah bang hong piang to lai hiam cih leh amaute pen thukhente kici-in ah amau hong pai toto in ah Gideon khit tak ciangin ah kua hong khang to leuleu hiam cih leh Gideon a sia khit tak ciangin Amalek in ah hong uk. Tua khit tak ciangin ah Jephthah hong khang to leuleu hi. Tua dan hong pai toto a tawpna kua hong om hiam cih leh Samson dong tung to. Tua teng pen thukhente sungah amau Israelte a uk ding, a makaih dinga Pasian galhang khat ta na koih toto. A tawpna Samson ciang tung hi. A Samson ngiat zong a tangthu i sei mah hong bei hong man tak ciangin ah amaute pen Israel mite pen tua sungah tua dan hong pai toto tak ciangin ah bangci a uk ding om lo, a kem ding om lo dan ah om to pahpah uh in ah Pasian pen lehngatsan pahpah uh. Tua sungin ah bang thu hong piang hiam cih leh Herod tangthu i cih pen tua kikal sungah hong piang dihdih lai zang ahi ve. Ama tangthu ahih leh pen a gal buai mahmah hi hang, ama tangthu sung pen galvai peuhmah pha loin hih pen thu lamdang mahmah khat in ah zong ka muh thu khat hi. Thukhente hun lai santak hih amau i buai mahmah lai santakin ah bang hong piang hiam cih leh Judah gamah kialpi hong tung in ah tua lai panin ah kialpi hong tung tak ciangin Bethlehem khua tua sungah nupa khat in amau innkuan pen Moab gamah pem dingin ah hong tai uh hi. Tua pa min in bang hiam cih leh Elimelek hi a, a zi min ahih leh Naomi ahi hi. Amaute in ta nih nei in ah a tapate gel i min ahih leh Mahlon a cih leh khat pen i min Khilion ahi hi ci hi. Amaute in a innkuan un ah hong pem un ah Moab gam hong tun tak uh ciangin a sawt lo in ah Naomi i a pasal Elimelek pen hong si mawk hi. A sih tak ciang a tapate gel kia tawh hong om in kum tam sim khat, kum 10 kim bang hong om khit tak ciangin ah a tapate gel a ding zi hong la uh hi. Moab gamah om ahih manin ah, Moab gamah a pem ahih manin Moab mi numeite hoih sa un ah hong lak tak ciangin a zi a mote gel i min pen khat pen i min ahih leh Orpah kici in ah khat pen i min ahih leh Ruth ahi hi. Tua mo nih tawh amaute hong om uh tak ciangin ah kum 10 bang nuamsa in hong om uh hi. Ahi hangin ah kum 10 bang hong khen khit tak ciangin ah a tapa sal nihte gel in hong nusia vat. Hong nusia tak ciangin ah Ruth pen amah bangci dia Pasian in kei hong gawt hi, Pasian kei pen bangci dia maipha hong pia lo, Pasian in ah bangci dia thupha hong pia kei cih dan amah le amah kimu in ah a mote gel kia tawh hong om in ah lungkham mahmah in ah cimawh mahmah in hong om takte tua le tua kal a om kawmkal un ah thu thak khat hong ging in ah tua thu pen bang hiam cih leh a paikhiatna uh ahi gam, amau i tenna taktak gam Judah gam sungah Pasian thupha pia in nek le dawn Topan pia kik ahi hi cih khat hong gin tak ciangin, aw, tua i mawk takin hih mi gamah ka om sangin ah ci-in ah a mote gel tawh hong kithawi in ah ciah ding hong sawm uh hi. Hong ciah ding uh tak ciangin ah a mote gel kiangah Naomi in, ka tanute aw, na nih un ah na nu na pa kiangah zuan kik un, na nute inn ah ciah kik un. Bang hiam cih leh kei pen tun ka gamah ciah kik ding ka hi a, note zong na nu na pate ciah unla pasal kik tawh, na pasal kik uh tawh nuamsa un ci-in ah vaikhak hi. A vaikhak tak ciangin ah 9na en lehang, Topan na pasal kik uh tawh na innkuan un ah nuam hong nuamsasak hen a ci hi. Tua ciangin amah in amaute namin kawi in ah kap in ah kikhen ding, nusiat ding hong kisawm uh hi. Tua khit tak ciangin ah bang hong piang hiam cih leh, a nih un ah bang hong ci hiam cih leh, hi lo hi, na mite kiang nang tawh kong ciah ding uh hi, a ci uh hi. Ahi hang Naomi in, kilehkik un, ka tanute aw, bang hangin hong zui ding na hi uh hiam? Note na pasal ding uh hong hi thei nawn ding hiam? Note pasal dingin ah, pasal dang nei in ah, ta nei lian leng zong note in ngak zo mawk ding hiam? Hi thei nawn lo hi. Note a ding kei tungah lametna om nawn lo hi, a ci nuam ahi ve. Note a dingin ah kei nong zuih nading un ah lamet om lo hi. Tua ahih manin kilehkik un ci-in ah sawl hi. Hih Ruth tangthu sungah na makhan ah i phawk theih ding a bang hiam cih leh khentatna thupitna hong telsak nuam ing. Naomi in ah hong zui nawn kei un, kilehkik un, bang hang hiam cih leh note a dingin ah pasal ahi thei ding, ta pasal dong hong nei, ta pasal nei thei nawn lo ding hi ing. A nei phial hi leh zong ngak zo kei un teh ci-in ah a kilehkik dingin hong sawl hi. Tua ciangin ah 13na, amaute in a khan khit dong ngak zo ding na hi uh hiam? Pasal neih ding khawl ding na hi uh hiam? No pasal nei nawn lo zaw ding na hi uh hiam ci maw? Ka tanute aw, Topa in kei hong bawlsia ahih manin note sangin nakpi takin kei ka lunggim zaw hi. Ka pasal sia, ka tate gel si hi. Note sangin ah no na pasal uh hi. Ahi hang kei pen ka ta, ka lawmpa a si hi a, kei meigong hi ing. Kei pen lunggim zaw hi ing ci. Tua ciang amaute khatvei kap kik leuleu in ah, kidik in kap ziahziah in ah, kikhen ding zah dongin ah hong om ta in. A tawpna bang ci hiam cih leh Orpah in ah a teeknu kiangah, nam in, tua leh ci-in ah amah hong kilehkik dingin hong kithawi in ah hong ciah hi. Ahi zongin Ruth in a teeknu beel hi ci hi. Halleluiah. Hih beel cih kammal pen den ciangin ah hoih takin ah na ciaptehsak un. A belh kammal pen thupi mahmah hi. Tua ciangin en in, na sanggamnu a mipihte le a pasal kia ciah, a Pasian kia ciah kik hi, na sanggamnu zong ciah hi, nang zui in ci-in ah hong gen hi. Ruth kiangah a gen tak ciang khat bel ciah pah lel hi. Ahi hang khat pen beel tinten in ah ciah sawm vet lo hi. A ciah sawm loh tak ciang bang ci hiam cih leh Ruth in ah bang ci hiam cih leh, ahi hangin Ruth in, nang kong nusiat nading ahi a, nang zuihna pan ka ciah kik nading ahi zongin ci ci kei in, bang hang hiam cih leh na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mite hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Na sihna ah ka kivui ding a, sihna cih loh buang thudang hangin kong nusiat tak leh Topa'n kei hong dawm kei ta hen, a ci hi. I vekpi in ah hong zui le uh cin aw teng maw? Na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite keima mite hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Halleluiah. Khentatna kician khat hong neih mawk tak ciangin Naomi in zong Ruth kiangah a sawl teitei ding a na ta gen ngam nawn lo in, okay, na khentatna ci a muh tak ciangin ah a ciah dingin sawl nawn lo in ah, tua tawh a nuntakna hong kipan ahi hi. Khristian nuntakna sungah mi nam nih kiom den a, nungzuihna sungah haksa lametna om nawn kei leh, kileh kik ding hong kisawl ta kei leh, a kileh kik nuam pahpah hon khat kiom hi. Naomi in sawlsawl ta leh a kileh nuam lo tentan khat om hi. Jesu in zong hong sawl phial ta, ei pen khat veivei ciang Jesu nangawnin hong sawl hi lo, ei mahmah i haksatna, ahih kei leh i lametna bei takin kileh sawm den pawlkhat om hi hang. Ruth adingin lametna a om hi het lo hi. Ruth adingin lametna om lo, pasal a nei kik phial zong ahi, ahi zong hua gamah a pai ding pen ama dingin lametna om, a pasiante hua tangah a om hi zenzen lo hi. A nu a pa a beh a pai kiang, a beh a phung kiang a pai ding zenzen lo hi. Naomi a zui ding, a teeknu khat a zui ding lel hi a, lametna khat zong pha lo hi. Tulai santak ei Zomite ngaihsutna bangin ngaihsun leng, pasal om lo pen ahih leh a numei pen ading tua a nute tawh kisai nawn loin a pasal lamte tawh kisaina khat zong om nawn lo zah cian ahi ve. Kisai lo lua kisa, amau pasal a nei nop le nei ding, tua dan thutuam hi ta. Tua hi hun lai santakin ah, tua hun, hi hun lai santak man zong a belh ding, a lamet ding om mahmah lo. Hauh nading lamen het lo ding hi. Pil nading zong, nopsak nading khat zong lamen lo hi. Ahi zongin a teeknu it venvanin khentat khin ahih manin, halleluiah, zui ding, a sihna ka si ding hi. A Pasian pen keima Pasian hi ding hi, ci mawk hi. I Khristian nuntakna zong i pianthak cilin ei gam lo ah a lut dinga a kiseh ahi ve. Na gam hi lo hi, Pasian gam pen. Ahi zongin ah kong it hi, Kong ngai hi, nang na cih bangbang hi, na paina ka pai ding a. Halleluiah. Nang kong zui ding hi cih khentatna tawh i khentak ciangin i mai Pasian in thupha hong pia ding hi, pia lo ding ahi zong bangbang hong piang ta se leh zuih ding cih a khentat i hiam? Ute naute, thupha na deih ban sang pah kei kha mah teh, na deih ban na lamdang mu pah kei mah, ahi hang na zuih pa pen, na zuih pa pen bangbang piang ta leh zui ding, na sihna si ding cihna i zuih kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung nuntakna, i nuntakna sung i deih bang na piang pahpah kei mah teh, ahi zongin zuih ding cih number khat na khentat ding Topan deih hi. Na zuih ding Topan deih hi. Ka si dongin hong zui ding, na kivuina ka kivui ding cih khentatna tunin khatvei i lungtang pok kik ding hiam? Tunin i zuih Jesu pen thupha hong pia ding ahih ciangin zui cih ciang hi kei ni. Hong lamsak ding ciang zui, mailamah thupha lianpi tawh hong dawn ding, mite lai-ah hong minthangsak ding ciang cih dan ngaihsutnate lakhia photphot ding hiam? Zawngin hauin nuamsa teng ka zuih pa pen ka zui ding hi. A sihna mun ka si ding, amah ka zui ding cih tuninah khatvei Ruth nuntakna tungtawn la thei leng ut hi hang. Orpah in ciahsan hi, ahi zong Ruth in beel tinteninah hih dan khentatna hong nei hi. Tua daninah Jesu zuihna cihtak ding pen Topan hong deih hi. Amen. A nihna cihtakna thu gen nuam ing. A masa pen khentatna hi. Nihna cihtakna. Hih khentatna a om tak cianginah nuntakna thak le a lamdang nuntakna piang pan hi. Kilumletna, a kei new life, a kei step thak, kal thak, level thak kikalsuan thei pan. Amen. Kal thak hong kalsuan theih nadingin, gamdang a tun theih nadingin, ama mite ahi lote lakah ama mite a hih theih nading, ama Pasian lo khat Pasian in a va neih theih nadingin aman bang nei a le khentatna hong nei photphot hi. A mite pen, Naomi mite, Judah mite pen ka mite hi ding hi cih pen aman kizo hi ta ve. Tua tak ciangin na Pasian, na biak uh Pasian zong kei a hi ding hi cih hong kizo hi ta ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih ciangin bang ci hiam cih leh hong paikhiat uh tak ciangin gam thak hong tung uh hi. Gam nuam zaw hong tung hi, gam dang khat hong tung uh hi. Kha gam sung ci mai leng tu lai pau leh, kha gam sung, Pasian gam sung hong tung uh hi. Tua hun tak ciang, tua Pasian gam sung tun tak ciangin, dena bangmah lametna nei nawn lo hi mah ahi hang, itna tawh beel ahih manin hi mawk hi. Itna tawh a monu, a teeknu, sorry, a teeknu beel ahih manin, itna tawh a kalsuanna ah Pasian in mawk koih het lo hi nupe. Ruth a lian 2na sim ni hiam? Tu-in Naomi in a pasal tanaute, Elimelek innkuan sung mi, Boaz mi nei, mihau gina khat nei hi. Tua ciangin Moab mi Ruth in Naomi kiangah, lo ah hong kuansak inla, maipha ka muhna peuhpeuh pa nunga an vuite lakah a sang hong tawmsak in, a ci hi. Tua gam sung hong tun tak ciangin ah Ruth pen mawk om het lo hi. Ka teekte kiang tung ta ka hih ciangin amau cih bangbang hi in ci, cih dan hi ziau lo in ah nasep ding khat hong ngaihsun hi. Ka teeknu tawh ka nuntak theih nadingin bang ka sem thei tam cih hong ngaihsun in ah an sang top ding hong ngaihsun hi. Amen. A nung i zuih pen in bang deih a, amah tawh ka nuntakpih theih nading, ama ading bang sem thei ding hiam cih ngaihsutna hong guan ta hi. Amen. Tua ngaihsutna hong neih tak ciangin a niam penpen ahi an sang top ding hong kipan ding hi ta hi. Ute naute, siang ngei leng Pasian gam sungah i om tak ciang maw, ken Pasian ading bang ka sem thei tam ci-a i ngaihsut kul hi. A niam penpen inn phiat ahi zong, nin top ahi zong, bang ka hih thei diam? Bang hiam cih leh ka tonu tawh om hi mah ka hih manin ka nuntak nadingin ah ama ading ahi zong bang ka sem tam cih hong ngaihsun ahi ve. Min bang sepsak tang, a tanaute mihau Boaz om ahih manin ah bang hamphatna ka ngah tam hi lo hi. Ankuanpih hau ahih man amau gam ahi ven, amau gam hi ven, amau hong vak thei sam lo maw cih dan hi lo hi. Amah ngiat in an sang top ding lungsim hong nei hi. Mawk om lo ding hi hang. Pasian nasem a ki-ap ko teng bek Pasian nasem lo, nang zong Pasian nasem hi teh. Bang sem thei ka hiam cih hong ngaihsut tak ciangin an sang top ding cih lungsim ngaihsutna hong nei a, tua tawh hong kalsuan khia in ah, tua hong cih tak ciangin ah Naomi in, pai in ka tanu aw, a ci hi. Tua ciangin amah kuankhia in pai a, an late nungah lo sungah an sangte tawm hi. Elimelek te innkuan Boaz lo ah va kuan kha hi ci mawk ahi ve. Hong kalsuan khiatna tungtawnin Pasian thupha pia a, mun manah puak mawk hi. Pasian in ama na ka sep theih bangbang sem ning ei cih nong kalsuan khiat nak le bel a mun manah hong koih gige ding hi. Na khantoh nading mun ah hong koih ding a, na lawhcin nading mun ah hong koih ding hi. Ute naute, i siamna mun pan kilawhcing hi zenzen lo hi. I hoihna mun pan, i thahatna pen pan a kilawhcing hi lo hi. Topa ding bang sem thei ding hiam ci-a a hoih lo pen, a gina lo pen nasep nopna lungtang pana mun manah kitung bek hi. Bang mun pan khangto ding, bang mun pan lawhcing ding, bang mun pan nuamsa ding na hiam cih leh na siamna hi zenzen lo hi. Na pilna hi zenzen lo hi. Ahi hang Topa ding nasep nopna, Topa ding na piakkhiat nopna, Topa ding ka hih theih pen pek khat pek nih zongin, Topa ding ka sep theih pen ahih manin ah sem ning ei, citak ning ei na cihna mun pan vekin mun man tung ding hi teh. Halleluiah. Amen. Amen. Tuni-in ah mun man, na khantoh nading, na hauh nading mun na tun nop taktak leh ken Pasian ading bang sem thei kei ding hiam cih kan phot in. Pasian adingin ah i sep theihna mun kan ding hiam? Bang munah? Hih Ruth pen bang ci hiam cih leh, tua dan ah lo hong kuan in ah hong sep tak ciangin ah Boaz i lo hong kuan kha sese hi. Tua ciangin ah a nuai-ah simsuk leng, amaute in hih numei kua hiam ci-in ah hong dot uh tak ciangin ah a thu khempeuh aman a theih nai lo hang, a mi Naomi tawh hong pai kik, hong ciah kik, Ruth hi ci hong theih tak ciangin ah itna nei mahmah ahih manin Boaz in ah maipha hong pia hi mawk ahi ve. In ah hih lai mun ah Lai Siangtho simsuk leng ka thangah mah hon khat om hi. Gukna pan en ni. Tua ciangin anlate a uk nasempa in dawngin, Moab gam panin Naomi tawh a hong ciah kik Moab numei ahi hi. Tua numei in, kong thum hi, ansang hong tawmsak in, anlate nungah anlomte lakna ah a kiate hong khawmsak in, a ci hi. Tua ahih ciangin amah hong pai-in tawl khat zong khawl loin zingsang tung a kipan tu dong semsuak hi, ci mawk ahi ve. Citak mahmah hi a sepna. Halleluiah. A hih theih sunsun hih-in citak citan citakin tu dong khawl lo hi, ci mawk ahi ve. Amen. A tua danah hong kimuh ding thupi hi ve Topa nasepna pen. En pen Pasian thupha, Pasian nasepna lamdang mu nuam hi hang. Ahi hang i sepna cihtakna pen suang masa lo hi hang. Na lamdang pian ma, thupha hong pai ma, maipha cihte hong pai ma, cihtakna in panmun a lak kul hi. Amen. Cihtakna in panmun a lak kul hi. Khentat khinteh Pasian a dingin na sep theih bang sem ning ci-in a kiap kha mah niteh. Ahi hang na citak hiam hi mawk hi ei ve next ah. Halleluiah. Hong cihtakna in pen bang ngahsak ding hiam cih leh maipha hong ngahsak bek ahi ve. Pasian nasem tampi tak om hi. Pasian nasem hi keng a cih hangin ah Pasian a ding i sep theih bang tampi tak a om zong om hi hang. Bang innkuan sung khawng lawhcing in ah hihte innkuan hihte bawngin nuamsa phadeuh, a tu a tate pil phadeuh se, a kizang thei phadeuh se a cihte hong om hiam cih leh en kik lehang a bulpi pen cihtakna nam den hi. Inn lam a bang khat pa bang pen nuamsa luan ah tai inn khawng tawh, a tate teng tai inn tawh, mawtaw tawh, Kawlpi khawng ah, Yangon khawng om in ah nuamsa in. Khatvei lamdang sa in ah khat in a dot tak ciangin, hihte innkuan bangci dan in hih dan om thei hiam? A suan a khak dongah bang hang thupha sangsang hiam ci a kidot tak ciangin, hua a pu pen nidangin kikhop tak ciang nai om lo ahih manin ah daksa ten pongman in a citak khat hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh tunin na suan na khak dongin ah thupha kizom ding, Pasian thupha piakna, Pasian lawhcinsakna, Pasian lapsakna cih pen tunin nang tung pan kipat kul hi. Na hihna neu cikcik kei in daksat bek na hi a, neu cik khat nin tawm bek na hi zongin na cihtak mahmah leh na suan na khak dongah a pai ding thupha Topan hong piaksak ding hi. Halleluiah. Nung deuh khawng zong, ya, uvaite khawng zong an ka hawh ciang kikum thei zel zong. Tu sung mahmah hi zong, i mite sung mahmah ciang bek en lehang Pasian lapsakna ngah i cihte a thungen zo kei zong hi masa lo hi. Pasian tawh kizom den zo cih zong hi zo hi. Nasep hanciam kei zong hi zo lo hi. Ahi hang a nu a pa a pi a pute khang hi tak ciang cihtakna tawh Pasian ading na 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 sem mawk uh hi ve. A tua ciang bek a sawtpi kimang hi mawk ahi ve. A tua ciang bek a khang a khang a kip hi bek hi. Tuni-a hauh pakna, tuni-a nopsak pakna in khang mang lo a, ahi hang cihtakna tung pan hong luang thupha hi leh a khang a khang in kip bek hi, ute naute. Halleluiah. Tun a thakin Topan cihtakna hong guan ta hen. Tun a thakin Topan ama nasepna cihtakna hong guan ta hen. Amen. Pasian a dingin ah tunin citak ding hi hang. Cihtakna pan maipha hong luang ahi hi. A neu 8na en le hang, tua ciangin Boaz in Ruth kiangah, tu-in ngai in ka tanu aw, midangte lo ah ansang tawmin pai kei in, ci pah mawk hi. Bang hiam cih leh maipha cihna hi. Midang kiangah pai ding Topan hong phal nawn lo ding hi. Ama dingin na nasepna na cihtak nak le maw, mundang a sem dingin hong phal lo ding hi. Mundang ah hong paikhiasak nuam lo ding a, mundang khawngah a haksa theithei khawng na pai ding hong phal lo ding a, ama lo sungah hong khawlsak nuam Pasian ahi hi. Ama lo sung amah tawh kinai theithei hong tawmsak nuam Pasian ahi hi. Ute naute, maipha a ngah tak ciangin bang luang mawk hiam cih leh a gamla pai kul se lo hi cih khat hong pai pah hi. A ban en lai ding hi hang. Hih lo zong nusia kei in ci mawk hi. Amen. Amen. Hih mun panin ah a mun dangah va pai kenla, hih mun nusia kei in, om khinkhian in. Kei tawh kinai ah om khinkhian in. Ute naute, tua kammal hong paina den ciah a hang thei ding hi hang, tawmkhat en suk lai le hang. Hih lai-ah kuamah in nang bangmah hong cih lo ding ahih manin, ka nasem numeite nai-ah hong om cinten in ci mawk ahi ve. Kuamah in hong khoih lo ding, kuamah in zong hong paupih lo ding, kuamah in hong tawng lo ding, kuamah in hong simmawh lo ding hi ci mawk hi. Ute naute, tunin na omna mun hong man a Topa nasem citak na hih nak leh, na omna mun man ahih manin na Topa in nang a ding vaihawm ding hi. Mi hong simmawhsak lo ding hi. Mite muhna zong a genthei dingin hong koih lo ding hi. I kisap pen bang hiam cih leh a mun man a sem a cihtakna tawh i sep ding thupi bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin a first step a pai kik pak leng, i ut ding pen bang hiam cih leh Topa a ding bang ka sem thei tam ci hi lel hi. Amen. Tua khit tak ciang bang ci ding hiam cih leh citak ding i hihna na. Amaute an lakna lo na mit suan inla, amaute nungah zui-in nang hong bawlsiat loh nading uh tangvalte thu ka pia khin hi, ci mawk lai hi. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Ama huang sungah om inla, ama na citakin hong sem in. Midang kiangah na pai ding hong phal lo ding a, mi simmawh ding le mi hazat ding, mite i gensiat ding, kosiat ding nangawn hong phal lo ding Topan. Nang hong kem vantung mite kiangah hihte ci-in ah thu na gen ding a, amaute na en in hong ci ding ahi ve. Halleluiah. I biak Pasian hoih lua, i khutbetna pen ah pahtawi khawm ding hi hang. Na dang a tak ciangin pai inla tangvalte tui tawisa dawn in. Halleluiah. Tua ciangin amah a mai-in lei-ah puksuk a, leilakah kunin ama kiangah, kei gamdang mi khat hi napi, hih banga kei nong phawkna dingin bang hangin na mai-ah maipha ngah thei ka hi hiam, a ci hi. Ahi hangin Boaz in tua nu dawngin, na pasal sih khit a kipanin na teeknu ading na nasepnate khempeuh le na nu le na pa le na pianna gam nusia in, ci mawk ahi. Cikmah na theih ngei loh mite kiangah na paina thu a kicing takin kei kiangah hong kigen zo hi. Hoihtak na ngaihsak un. 12na. Topa in na gamtatna sa a pha in hong thuk a, a lim nuai beel dinga na paina Israel Pasian, Topa in thaman a cingin hong pia ding hi, a ci hi, ci mawk. Beel cih kammal den na ciamteh un ka cih pen, Ruth in a teeknu beel hi cih ciang hi lo in, a teel a belh nu pen khial lo ahih manin, a lulun Pasian a beel ahih manin, halleluiah. Tunin tua Jesu nusia kei ning ei, beel ing. Na belh hunhun a kipanin na Pasian beel na hih manin na thaman a cingin hong pia ding hi, ci mawk hi. Halleluiah. Khatvei sim pha lai ding hi hang tua mun teng. Na teeknu ading na sepna khempeuh le na nu na pa le na pianna gam, nidangin na pianthak ma na nuntakna a lui khempeuh, tua gam lui khempeuh nusia na theih ngei lohna kha gam sungah nong pai a, tua Jesu beel tinten nong pai manin ah, tun na belh Pasian, a lim nuai na belh Pasian Topa in na thaman a cingin hong pia ahi hi, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin kua beel i hiam? Jesu a beel mah na hi hiam? A nung a zui mah na hiam kingaihsun kik in. Na lametnate tua tuamtuamte om zihziah kha mante na belh cilin a iang tuate khempeuh hong bei phial zongin na bel veve hiam? A nung na zui veve hiam? A gam hong tunpih khinin a gam sung na om tak ciang citaktakin hong sem peuh in a maban ding pen Pasian in a gelsa hi. A maipha hong pia dinga hong kem ding cih pen Pasian a gelsa hi hi. Ute naute, amen. Hih Lai Siangtho mun ka sim kawmkawm ah Topan tha hong pia mahmah hi kei. Topan tha hong pia mahmah hi. Topan tha hong pia mahmah hi. En pen a Ruth in ah Naomi a bel ziau sa a taktakin Pasian a bel ahi ve. Pasian a bel ahi ve. Hauhna bel hi lo ahi ve mah. Sum le pai bel lo ahi ve man. A teeknu bangmah a neih lohpi, a teek hi ta, si dek kei ta. Amah mah nangawn a nuntak nading na a sem zo nawn lo khat pen bel tinten itna tawh. Halleluiah. Ute naute, tunin Pasian bel ding hiam? Hong piante, hong pia kente, hong damsak in, hong damsak in, bel in. A hoih zaw gel veve Pasian hi. Hong mawk suaksak het lo ding hi. Gilkial hong puksisak lo ding hi. Citak ding hiang Topa nasepna ah. Halleluiah. I panmun takah, i sep theihna takah citak ding hiang Topa na i sepna sungah. 13na, tua ciangin numei in, ka Topa aw, kei tungah na hong dik mahmah hi. Bang hang hiam cihleh kei pen na nasem numeite hi lo napi-in na nasem nu tungah migitna kam nong pau hi, a ci hi. Maipha ngah mawk hi. Hih lai munah Pasian hong theihsak khat pen bang hiam cihleh a siamte sang a citakte Topan zang thei zaw cih khat hong hi lai. Amen. Tunin Pasian nasem ni inah media hong len un le bang hiam kong cih tak ciang a siamte hong sam hi lo hi. Na ut a leh ci bek hi. Pasian in na sep nop leh ci-a hong zawn hi. A siam lote a siam tawmsak thei Pasian hi. Amen. A hoih lote a hoih in a bawl tawm thei Pasian hi. A siamsa kuamah om lo hi hang. Tua ahih maninah Pasian a dinginah tunin kipia ding hi hang. Amen. Tua maipha hong luang lel dinga nang nasep pen neu mah ta se leh citaktakah semsem ding. A hun tun ciang tua a neu a mite a dinah bangmah cih tham lo pen zong Pasian maipha ngahna hong hi peuh le maw, na kham zawh loh, na gaih zawh loh tui Pasian thupha hong luang ding mawk hi. Halleluiah. Khangnote khat kiang media nong sem diam, media hong kihel in. Tua cianginah mediate zong hoihtaka meeting nei ding. Media kuaten sem hiam, kuaten amau panmun bangtek sem hiam cih zong hoihtak ciamteh nuam. Bang hang hiam cileh kum bei tak ciang i letsong piak dan zong nuam lo ahi ve. Tua ciang letsong piak dan zong a nuam dinginah hih ding ka cih tak ciang khatin bang ci hiam cileh letsong na piak ciang bangzah ta hiam thei nuam hi mawk ahi ve. Bangzah ta cih bel kigen thei lo, a hang pen kum sima kilamdang tam semsem. Pasian tu kum pen miracle kum ci lai-in na lamdang hong piang peuhmah le pen tawm lo ding. Tua cianga tam mahmah ding hi. It's depend ci kai ve. Halleluiah. A tua zong thupi, a heng a tua sa thupi zaw pen Pasian na tungah na lamdang sem ding mawk ahi ve. En pen a tua sum le pai khawng kipia ding tuate khawng i muh theihte sa a taktakin tua dan Pasian a ding sem leng maw, innkuan sung hong nuam ahi ve. Tua dan Pasian in kipia khia leng maw, i ma khawng vang ahi ve. Halleluiah. I siam mana kitel hi lo, ute naute. Tunin Topa ding i sep theih bang sem ding a ci hi hang. 14na en leng, an nek hun ciangin Boaz in tua nu kiangah, hih lai-ah hong pai in. An lum ne inla lenggah zu sungah na an diah in. Hi zen ahi ve. Amen. Kingek bawl mahmah hi mawk ahi ve. An diah dan na leng hilh hi zen maw. Nungak kei pasal khat vei a nei khin kei khat bang an diah dan ding khong hilh dekdek cih hi mawk ahi ve. Amen. Topa nung ngek bawl thei lua hi. Amen. An nek dan khong na siam kei zong tua ci nek in hong ci ding ahi. Ei pawl an ne lo leng gil khong vah lo ding. I pawlpi sung pen mehuan zong a siam vive na ciang maw, baih lo ahi ve. Khat veivei maw. Nek vang lak cianga ni na. Ina hih lai munah na a mohte tua sua diah na ci hi. Tua ciangin an late gei mah amah tu a, tua pa in an kante tua nu pia hi. Amah in a kham mateng ne a, a khamval zong pawlkhat om lai hi. Tua nu an sang tawm dingin a din ciangin Boaz in a tangvalte hilh a, an lomte lak nangawn ah tawmsak un ci mawk ahi ve. A hiang hih lai mun ka phawk thu khat pen bang hiam cileh, amah pen a gilvah ta, maipha zong ngah khin ahih manin, tu liuliau in om cipcip bang om lo hi. A ansang a topna munah kithawi in hong pai kik hi. Amen. Topan maipha hong piak tak ciang zong na sep pen nusia ken, tua pan hong lakhia nai lo hi aman. Tua panin na level hong koihkhiat masiah maipha nang hang paikhiat sawm ken. Amen. Tawngpha sum le pai nei pian ta ciang media ciangciang kei a len ni nawn lo. Huah suichia lamah, khan sung lamah ci ahi zong. Tua dan khawng ka gentehna hi. Ka cih ciang mihing pen i nuntakna pen maipha khawng ngah in, cikmah i theih ngei loh i boss pa khawngin ka gei-ah hong tun la, an hong ne in, hiah na moh le dia in la, ansang zong na tawp tak ciang tua ci tua ci in ci maipha pian, amah nasemte lian mah bangin nasemte tawh an a nek khopsak tak ciangin Ruth pen a nuntakna sungah ama sep pen tel tinten a, a sepna manah ciah kik zel hi. Ansang tawm ahih manin ansang tawm dingin hong pai kik in, hong kithawi tak ciangin bang kammal hong pai hiam cih leh, an lomte lak nangawnah ama top ding ciansak un hi mawk uh ahi ve. An lom top cih pen ken thei kai ve, inn lam ka om lai. Ansang top i cih maw? Ko bang zang singtang a vek a, a ne a zang kaih ciang ua, zang lo ki-at, i at khit tak ciangin ah, tua i at tak ciangin hih khut tawh i pham zawhzah kipham in kici at ahi ve maw? I pham khak loh a neng tawmtawm pawlkhat na kian, tua teng a kikhawm tawmtawm pawlkhat na kian, tua thiamthiam ve ansang tawmten. Tua pen ansang tawm i cih tak ciangin a lo neite am laizak nangawn a kitawm ngam hi zenzen lo. Kuamah om nawn lo, lo teng kila khin ta, a lo neite in an a lak dingte a lak khit tak ciangin a kia khat le nih tawm thialthial in a om ahi ve. Ruth i nasep pen ahih leh a genta khet lo, mite i a kiatsuah na neng a tawm ahi ve. Ahi hang maipha hong paipai, hong paipai tak ciang a tua tawm ding mah a pai tak ciang a topna mun panin amah in noten na top khak lo, an na lak khak lo a kiate bek hi loin na lakte lak vua zong a kia koih ngiat ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. A top ding Ruth a dingin ah na lak, a lak kha lo kineih ding hi zen ahi ve, an late bang. Amen. Tampipi ken a pian a hiang beita siangta cih dah zong a maw taw. A mangngilh kineih ding na hih tawh mengmeng tampipi kisak ding hi mawk ahi ve thupha. Halleluiah. Amen. Amen. A nasep a kibang hia? Kibang hi. A hiang a thupha kibang hia? Kibang lo hi. Amen. Topa cin citak ni. Topa ding ci ni, sem ni, hih thiamthiam ni, a neu pen ahi zong na sem in a lian thupha pai thei veve tua sung pan. Hong ke ziahziah ding, hong na om ziahziah ding mawk ahi ve. Halleluiah. Nidang a na ban sung pan 1000, 2000 khawng bang lut thuangthuang pen Pasian a ding na sem na citak lecin na theih loh hang tampipi na om liahliah ding mawk ahi ve. Amen. Nang bang lamdang sen na va dot tak ciangin ko thei kei ung e, a tua ci ding mah hi inteh, kici lel ding ahi ve. Amen. Amau na kitheih mawh bawl ding sisen i pute bang pen. Halleluiah. I Topan sem thei ute naute. Guai, Topa sep theihna pen tukum mu nuam hi hang. Tukum pen Pasian nasepna lamdang zong kum dang tawh bang lo ngial a lum mu ding cih pen ken um hi. No zong a um tek ding hong lamen hi. Tua ahih manin ah na lamdang a pian nadingin ah i hihna khat pen hih tinten ding, hih giapgiap ding. Halleluiah. Inn vak thunget kong vak uh tak ciang zong Pasian in ah tampi tak hong khangtosak ahi pawlpite maw. Mu kai ve ua. Ka ngah masak sum le pai khempeuh cia hong pia khawng zong om mawk ahi ve. An pal khawng hong pia ziahziah om mawk ahi ve. Tua dan khawng ka muh tak ciang Topa na lamdang sem ding hi cih pen um ngiat semsem kai ve. I Topa pen muang leng i muanna zahzah na sem hi a, i muan tak ciang zong muang ing um ing cih ciang tawh kiom lo na, i upna khat mah zong en zong kihih geu bek ahi ve. I hih geu tak ciang Pasian aw hong muang takpi ci, i sepkhiatna bek pana hong na en ahi ve. Amen. Tua tak ciang man na lamdang pian loh theih loh Topa na hong sem ding mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Hi na, hih lai munah bangci lai hiam cih leh an lomte lak nangawn ah tawmsak unla amah ko se kei un ci mawk ahi ve. Gen se kei un, an la, an sang a tawmnu hi. Amah pen tua ci meigong hi ci kei un. Pasian in huai ci tang huai ding zen ahi ve. Amen. Nin tawm bek na hi hang mite simmawh nong koih nuam kei peuh leh, hua company a kuan lanlan ai ke zum khan hua tute sang maipha hong pia zaw peuh leh mite in thupi hong sa ding lel ahi ve. Halleluiah. A zum khan ai tut mana khasum tam hi zenzen lo hi. A niam pen nasepna Pasian hong thupha hong pia peuh leh a tam pen ahi thei lo hi. Amen. Mite ko siat in gen kei a cih tak ciang hih Ruth nuntakna pen a lulun maipha ngah ciang hi nawn lo in mi manpha hong hi to hi. Mi kuaman gen siat dingin gen en ngam nawn lo mawk ahi ve. Bang hang? A Topa hang a ko se kei un ci mawk kammal hong gingta ahih manin maipha ngah panin mi manpha hong suak hi. maipha pan manpha ci-a Topan kalsuanpih hi. Halleluiah. Topan maipha panin ah mi manpha hong kalsuanpih ta hen. Amen. I Topa khut beng na pia leuleu dih ne, ute naute. I Topa pen maw, nang nasep neu lian cih tungah kinga loin na cihtakna a neu penpen tung nangawn ah tua tawh hong lamsang dinga maipha hong piak khit tak ciangin thupha tampi ngah bek tham lo mi manpha hong koihto nuam Pasian ahi hi. 16na en lai lehang bang ci lai hiam cih leh, anlom hente lak panin zong ama ding pawlkhat dokkhia in ama top dingin nusia un ci zen ahi. Tua bek hi lo, tai kei un ci lai hi a tawpna. Amen. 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 Ei pate in ta i neih tak ciang zong mi tai ding khong i deih loh mah bang hi ei. Hih pen ngaihsun leucin anlom tua dan a bawlsak ding hi bek lo in ah ko lo ding, tua tak ciang tai kha lo ding cih kammal na ngaihsun leucin nu le pate ei zong in ah tua dinmun ciang pen maw maipha sang sang zaw lai ei ve. Amen. Topan hong tonpih nopna tam lua hi. Mi gensiat ding hong phal lo ding a, mi kosiat ding, mi simmawh ding hong deih lo hi Topan. Ei sep ding pen hamsa lo, i ansang topna ah citak ding hi hang. Ei sep ding pen i ansang topna citak ding hi hang. Bangzah tan maipha ngah in khasum tam mah in, bangzah tan i pute i Topa maipha mah leng i sep khat pen sem tak, sem tinten lai ding hi hang, ute naute. A hun hong tung ding hi. A hun hong tung ding hi. Tu laitakin na nasepna citak in. Saupi gen nawn kei ning maw. 17na, tua ahih ciangin amah in nitak dong lo sungah tawm hi. Ciah hi a cina, ciah dek lo hi. Nitak dong mah tawm tenten hi. Hanciam takin a sep teng sem hi. Siangkhen leng nidang a ngah sangin zong a lomlomin kinutsiat ahih manin ngah baih zaw ding, ngah ziahziah ding. Nidang a ni khat bup bang a sep ciangin lawh khat khawng ngah leh kinutsiat ziahziah ahih manin ah nai khat sungin ah nidang a ni khat sungah a sep zah bang ngah kei ta ding hi. Ahi zongin hih nu pen den a i theih mah bang mi citak ahih manin nitak dong mah hoih takin ah a sep ding mah hong sem hi. Tua tak ciangin ah bang hong ci hiam cih a topsa teng seng satkhia a mangbuham seu keu, seu khat bang pha hi. Tua ciang amah in pua in khuapi sungah ciah hi. A an top teng a teeknu lakin a an khamvalte zong la in a pia hi. Amen. A teeknu kiangah a na khempeuh hong paipih in bang thupi sa kem hi lai munah a an khamval hong puak hi. Ute naute, ei bang pen a tamzaw an ne leng khamval cih kha nei khol lo pawl hi ve. A kuamah kuan, inn khaw zong kuan hong duhpih dih ciang a vek a zial tum ziatziat cih khawng om thei maw? A kuamah mah inn a kong kua teng gilkial ding cih zong phawk khol lo maw? Am zahzah, a hiang hih nu pen thu khualsa kai ve. Amen. A khamzah mah nen a hiang a val pen puak tangtang mawk ahi ve. Guai, hih nu tuntuang panin zong tunin tenkhansa khat sil leng ut ing. A khamval pen a teeknu puak ngiat in ah zial tum lo hi. A khamval teng a teeknu pia in ah a teeknu kiangah hong ciahpih hi. Tua ciah teeknu in ama kiangah tuni in koi-ah va tawm na hi hiam, koi-ah na va sem na hi hiam? Hong phawk mipa in thupha ngah ta hen a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a teeknu kiangah a naseppihte gen a, tuni a nasepna ah mipa in Boaz ahi hi a ci hi. Tua ciangin Naomi in a monu kiangah a dikna in a hingte hitaleh a site hitaleh mangngilh lo Topa in amah thupha pia ta hen a ci hi. Amen. Naomi in ama kiangah tua mipa pen i behte, i tanau naite khat ahi hi zong a ci hi. Tua ciangin Moab numei Ruth in tua banah amah in kei kiangah ka an khempeuh a lak khit mateng un ka nasemte kiangah nai om in hong ci hi a ci hi. A tawpna ka gen nop thu bang hiam cih leh ka an khempeuh a lak khit mateng un ka nasemte kiangah hong om un, ka nasemte nai hong om un ci hi ci. An khempeuh a kilak zawh dong Topa na sem ding hi hang. Amen. Jesu hong pai kik dong i sep ding pen bang hiam cih Topa nasep ahi hi. Topa anlakna i vekpi in kihel ding hi hang. Halleluiah. Tunin dong kha ding hi hang. Hih dan ka hih leltak hang kei, hih biakinn ah hih dan ka sep kha hang, hih dan khat dan ka pau kha on kha hang, Pasian ading bang hiam ci kha ding hi hang. Na nengno nasepna pen Topan hong en tiltil a, Tua na cihtakna tungtawn ah Topa hong lamsang bek hi lo in, tua tungtawn ah khamangthangte kiman ding zen ahi ve. An a kila ding hi zen ahi ve. Halleluiah. I mediate bang hoihtakin a sem leng, kei bang pen tu sung teng ka phawk khat pen bang hiam cih leh media pen a thupitna khat tel thak ka hi ve. Media hoih mahmah leh mun khempeuh hih lai munah na hih, nang na tun zawh lohna khempeuh a tung ahi ve. I late bang ei mun khempeuh i tun lo hang, mun khempeuh tung. Kei bang bang gamgam hiam thei keng, ka theih loh gam nangawn ah la kingai hi ci-a online pan hong kigen ahi ve maw. Tua mun pan, tua mun pan, ei cikmah ci-a tung lo ding zen ahi ve, tuate khawng khat veve ka ngaihsut tak ciang. I tun ngei vet loh nading munte a tung ahi ve. Tua ciang media khawng thupi. Hih i nasepna khempeuh a neng a tawngin thupi hi. Amen. Halleluiah. Mun khempeuh a kizel ahih manin hihte tungtawn panin ah Topa in ah na lamdang sem nuam a, Topa in ah i gamgi hong keksak nuamin, mediate zong in ah Topa in ah ama hoihna mite tawh musak nuam ahi hi. Tua ahih manin ah i sep i bawlna khempeuh, worship ahi zong, music ahi zong in ah i hihna khempeuh tuni in ah citakin ah Topa nasem i hih lam kiphawk ding hi hang. Cih a thakin ah kigen pahpah nuam a ngei mah tawh. Khai leh i vekpi in ah dingto ni in ah, worship team te zong kah to unla Topa tawh ki-apna khat nei khawm ni. In hih Ruth nuntakna tungtawn ah khatna khentatna, cihtakna le i sep theih bang sem nuam ngiat ding Topa ding. Tua ciang a tawpna maipha ngah in ah mi manpha hong kalsuanpih ding a, Topa in i top zawh zahzah, i lak zawh zahzah thupha tawh hong dawn tuah dih lel hi. Eite pen tua thuphate tawh a buai ding, thupha koici dan ngah thei ding cih tawh a buai ding hi lo hi hang a, ken Pasian koici dan ah Pasian na sem thei ding cih tawh a buai dingte i hi hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa aw nong ompihna ci-in ah Topa min phatna nei khawm ni aw. In ah a ki-ap nuamte mai hong paipih in ah Topa khe phungah khatvei zuan khawm ni. Topa aw nong ompihna, Topa aw nong ompihna sungah Jesu i zuihna tuni-in ah khawlsan lo ding a, i mailam ah bangbang tuak ding, haksatna i tuak ding phial ahi zongin, lungkhamna i tuak ding phial ahi zongin, kihta lo ding a Jesu zui tentan ding hi. I cihtakna ka Topa dingin ah i kipiakkhiat nak leh Topa na lamdang